Talè che sapuritu l'amico mio Re Carlo! Lascia Buckingham Palace, non sarà più la residenza dei reali. Che Carlo? Io ti pozzu capiri, oh frate, a casa è granni, u palazzu havi un saccu di piani e stanzi. Pi farisi Ibiza si passanu i guai, a passari sempri aspirapolvere, passari u cannavazzu. Dici, m'accattavu un robottino, ma incagghia sempri nei siaggi. Megghiu un monolocale, diccillu. Dici, chissà nun capisciunu, vonnu a villa, u castellu. Un ci piensanu ca roppu hannu a fari i pulizzi, hannu a fari un saccu i sirbizza. Na vota a simana minimu l'ha chiamari a chidda di i pulizzi ca si pigghia 12 euro l'ura. Ci vonnu 780 ore pi pulizziari Buckingham Palace, ca su un saccu i tubi a te, brr. Carlo, s'ha fari u carriu, un ci su problemi. Chiamami a mia, ca un amico ca fa i sbarazzi, havi u lapinu chiddu bonu 125 truccatu malossi. Si pigghiamu tutti cosi e facemu u carriu. Ni smuntamu a cucina, u salottu, u caricamu nno lapinu, tu puttamu nna casa nova ca si pigghiamu un monolocale accussì un fa bili. Poi si ci su certi mobili ca nni vo dari, nuatri nni pigghiamu. N'autra cosa, Carlo, mi stava scurdannu, si nno casu si terzo piano senza ascensore, magari pigghiassi na casuzza di chissi, un ci su problemi, nuatri facemu puru terzo piano senza ascensore e nni organizzamu. Puru se u divanu, pianoforte, nuatri nni a spirugghiamu. Fammi sapere accussì nni pigghiamu a jurnata, a data e ti facemu u carriu, va bene? Brr.